Glide, glide. Gimme! Dilaw na dilaw yung anak ko ah. Yan na. Ice cream! Yay! Oh, galing Galing ng dalawa. Tanong yung dalawa. Oh, nagdadrive pa naman yung bata. Nagdadrive pa sabi ko sa'yo. Di ba natakot ka? Naggaling eh. Dinadrive niya pa. Oh. Glide, glide! Glide! Gimme! Pwede naman pala. Kaya naman pala ni Johan eh. Oh. Sisay ka, hay! Nahilo yung nanay. Kaya naman pala ni Johan. Oh, sama-tama. Ha, baka magsuka ka dyan ha.